Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Wali Kota Parepare. Yang saya hormati dan saya muliakan, yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kota Parepare, beserta seluruh pejabat yang sempat hadir, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, dan seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus kepada para imam dan pegawai syara, dan terkhusus lagi kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini, dan juga kepada ibu-ibu majelis taklim. Mohon maaf, Bu, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Alhamdulillah, antusias ibu-ibu pada malam hari ini luar biasa. Sukkuruki maraja, Bu, na pasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam acara yang insya Allah ini adalah salah satu jalan untuk bisa mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Sininna tamateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Saya pakai bahasa Bugis ya? Iya, alhamdulillah. Oh, juga ada dari Bapak Kapolres ya, wakili Bapak Kapolsek, alhamdulillah hadir bersama-sama kita. Pertama, iya jama-jamangnge engkae ijama ri lalenna iya wenniewe dengan istilah peringatan Maulid. Detu naiya manenna tauwe sepakat bahwa ini adalah perbuatan yang baik. Jadi, sisapi upakkoling. Iya tajamae iya wenniewe, engka dua tellu silessureng selletta, mangga iya jama-jamatta adalah perbuatan yang tidak baik. Nasaba nanggai adalah perbuatan bid'ah. Na iyako makkedai tauwe bid'ah, cappa'na pasti neraka. Nasaba kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi iyako engka anu baru ipakengka, iyatu anu barue pasti pusa, na iya tau pusae tu okki neraka. Jadi iyako iya ipake sependapat ki iya pendapa'e, sininna engka okko ilaleng masigie, termasuk paccaramae, isa neraka. Iya. Iyako iya pendapat tapake. No? Tapi yakinga, iya hadere'e mammaulu, tania iyaro napake. Nah. Kenapa? Sebenarnya dalam agama itu simpel sekali. Iyaro tau de'e namammaulu, mitau'i pakengka agaga nassabari natama ranaka. Iya tosi tau mammaulu'e, maladde'i mario marennu pakengka jama-jamang iya weddingnge nassabari natama suruga. Ita gare, cedde basi salana. Jadi iyaro tau de'e namammaulu, mitau'i ko iya jama-jamangnge nassabari natama ranaka. Tapi iya tosi tau mammaulu'e, iya tosi jama-jamangnge nassabari nawedding melo tama suruga. Jadi de'na tu tappangewa ero tapake. Gitu. Makkeda aja tapasala iyaro de'e nammaulu. Tapi dia tetap cinta kepada Nabi. Iyaro tau mammaulu'e aja to tapasalai. Magai? Karena dalam agama ini memang tabbage tellu. Engka yaseng kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Iyako kajian Islam, hukum-hukum, ulamanya disebut fuqaha. Pasti berbeda, de'na mungkin siddi pendapat. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walizalika khalaqahum," makko memang tokko ro pancaji. Mega tu makkokko apa? Maga hukumna narekko paboto massumbang okko masigi? Passabu-sabu massumbang okko pesantren. Bagaimana? Mabbangung masigiki nengka yisseng makkeda nu masalah nassumbangeng. Kalau ulama fikih empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal semua mengatakan itu haram, tidak boleh diterima. Ya nengka panitia masigi tarima sumbangan na naissengi di masalah, ya keppai nakenna palu-palu matu ya tu. Akkeppai nakenna palu-palu. Saba magai? Madosai nisseng anu masalah natarimai. Yang kedua, sikongkoloi menerima yang haram. Yang ketiga, nacarepai onrong mapaccingnge. Yang keempat, de nabbarakka pakkasiwianna te gara-gara alena. Coba. Tapi coba gare, ulama yang baru-baru meninggal kemarin, Profesor Doktor Syekh Yusuf Qaradawi, ulama kontemporer. Aga naseng, iya ko paboto massumbang ala lalo. Aja mutolai. Jangan ditolak. Nasaba iya ko paboto massumbang mutolai, napakei boto, napakei massabu-sabu, napakei maccule makkunrai, pede megai dosana gara-gara iko. Apa iya ko mualai dina, dena tu nabotorangi. Maka ambil sedekahnya, kemudian passalai, jangan digabung. Bikinkan kotak sumbanganna pabotoe. Kira-kira makkoro. Kapan dipakai? Jangan masukkan ke dalam masjid. Iya ko mabbangun WC ki, pakai di situ. Bangun pagar, pakai di situ. Jangan masukkan ke dalam masjid. Ini. Makanya fikih ini, fikih. Termasuk Imam Malik dengan Syafi'i tidak pernah sepakat. Kega? Banyak ulama tidak sepakat. Makkeda Imam Malik, kalau ada orang makan, ya ko engka tau sengaja manre ko ramalangi pada siang hari, maka kafaratnya mesti puasa 2 bulan berturut-turut. Bukan 1 hari diganti, tapi 2 bulan berturut-turut. Itu Imam Malik. Kenapa? Imam Syafi'i tidak. Abu Hanifah tidak. Dia mengatakan kalau dia makan, satu dia ganti kalau satu yang batal. Tapi kalau Imam Malik tidak, mesti 2 bulan. 2 mpuleng pa musellei. Alasanna magai? Makkeda Imam Malik, larangan itu berlaku untuk semua. Bukan hanya melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan, batal puasanya, dia harus ganti 2 bulan. Tidak, makan juga demikian. Apa makkeda magai? Engka tau matu makalasi, botting paru. Nala ramalang. Aga napigau? Manrei jolo, nappa berhubungan. Berarti ciddi mi natolai. Coba. Tapikkiriki gare. Karena berhubungan di siang hari kalau batal puasa, hubungannya menyebabkan puasa batal, isellei 2 mpuleng. Tapi ya ko manre jolo nappa berhubungan, berarti ciddi mi natolai. Makkeda Imam Malik, manre berhubungan sama-sama dia harus ganti 2 bulan. Supaya orang tidak mengakali agama. Coba, itu fikih. Walaupun ulama lain tidak sepakat. Coba kata. Makanya, iya ko fikih pasti berbeda ki. Jaji aja tamala saulu. Imam Syafi'i iya ko engka manu naleppoto, naluppa-luppa, nappa tagere, itu haram. Walaupun ko sembeli, tetap haram. Kenapa? Namo de mugere i mate to, makalasi mompai mugere. Iya. Kan prosesnya menuju kematian. Jaji, iya ko de mugere, tetap i mate. Berarti engkau hanya mengakali sehingga kau menyembelih. Maka hukumnya pada saat itu adalah haram. Kau sembelih atau tidak sembelih tetap haram. Syafi'i. Makkeda Imam Malik, salama kedo mopi manue berarti tuo mopi. Gerei, iya ko engka darah mitti okko bekas sembelihan, berarti dia sah dimakan. Coba. Kega meta pake? Hah? Imam Malik? Oh, iya ko anak manu Imam Syafi'i. Iya ko manu loppo Imam Malik. Kalau hukum ini diberlakukan, ini bahaya, Pak. Magai, coba lihat. Penyembelih ayam potong di pasar, maderri nagere manue, kedo mopi nappeangi tama ko wae pellae. Jika Syafi'i kita pakai, maka itu perlu hati-hati. Kalau Imam Malik kan dihitung terakhir. Iya ko kedo mopi mappeangi tama berarti itu bangkai. Atau mugere inappa sitenre, maka itu bangkai. Karena sitenre mi namate. Kalau Syafi'i yang dihitung yang pertama. Kau sembelih, maka itu sudah hukum. Nah, coba gere. Itu bahayanya kalau ndak paham fikih. De nawedding pasigaru-garu ye. Kajian Islam, kajian fikih, itu ulamanya disebut fuqaha. Naik satu tingkat, namanya kajian iman. Iman itu lari ke tauhid. Makanya ulamanya bukan fuqaha, tapi disebut dengan istilah murabbi. Beda. Di sini lahir Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dengan Syiah. Okko manenni. Liangi kajian nih, akidah nonro iya. De nawedding getta pikir tamo koro, pasti mappagewangi. Ndak boleh juga kajian adab dikasih turun ke tauhid. Sekarang kan banyak sungkeman dengan orang tua musyrik. Kenapa? Karena adab dia tarik ke tauhid. Ini bahaya. Hormat kepada bendera musyrik. Kenapa? Karena adab dia tarik ke tauhid. Coba. Iya ko makkedaki sininna yakinie papole manfaat itu musyrik, aja tanre pabbura. Jangan pakai ATM. Iya. Coba gare, Pak. Makanya agama ini ditempatkan pada tempat kajiannya. Aja lalo tapasigarui. Tasawuf turun ke fikih jadi masalah. Fikih ditarik ke tasawuf jadi masalah. Biarkan fikih pada posisinya, biarkan tauhid pada posisinya, biarkan adab pada posisinya. Iya ko anak sikola bawi limanna gurunna itu takzim, itu adab. Jangan anggap itu tauhid. Selesai persoalan. Magi na iya ubahas e, engka kaitanna sibawa matu mammaulu e. Supaya kita tahu betul kenapa ulama lakukan, kenapa ulama perbuat ini. Ini penting. Apa iya na deno kui bahas make, Pak, manrasaki. Ulama tauhid itu berdialog terus karena itu akidah. Naik satu tingkat disebut dengan kajian ihsan. Itulah tasawuf, adab. Ulamanya bukan fuqaha, bukan juga murabbi, tapi disebut dengan mursyid. Iyanatu nampai ulama tarekat disebut dengan mursyid. Jadi de nakkeda fuqaha. Jadi yako meloki magguru tata cara salat, belajar sama ulama fikih. Mau tahu cara khusyuk dalam salat, belajar sama ulama kalbu. Ulama mursyid. Jangan ke fikih. Onro tona mega tau me khusyuk, Allahu Akbar. De nullei. Nah, bukan gerakan ini yang menyebabkan kita khusyuk, tapi memahami hakikat. Itu baru bisa. Mesti pahangi. Ya ko engka sinetron tanontong, taitami gerakanna, tapi tidak tahu alur ceritanya, pasti kita tidak bisa resapi. Tapi ya ko irissengi alur ceritana, namoni ga pelakunna, tette toki kadang massinyawai. Kenapa? Karena kita tahu alur ceritanya. Begitu juga sholat. Tapahami kira-kira? Saya usaha semaksimal mungkin mengambil usaha bahasa sederhana supaya magampang kita paham. Pak, tania tu ya rogi ko de kata lologa, idi tu rogi. Jadi saya begini, istilahnya ko tapahami ya. Makanya coba gare pendapat, makanya ulama itu tabbage. Engka yaseng ulama fikih, ada ulama usul, ada ulama hadis, ada ulama tafsir, ada ulama hikmah, ada ulama tasawuf. Ini yang bahaya kalau orang tidak paham. Iya nengka tau makkeda, "Ais, makkadaro tu mubella linromu, dega mulolongeng ko de missengngi ise'na sempajangnge," berarti ini kalimat ulama sufi. Iya ko pappikki, aga naseng, engkana tu ko engka bellang. Daripada degaga. Kan begitu. Masing-masing ada dasarnya, Pak. Ndak usah permasalahkan. Kan makkiro. Makanya, makkedai Nabitta, kan beda-beda to. Iya nengka tau. Iya ko engka tau malasa, kemudian makan obat, orang itu tidak bersyukur. Tau de nasukkuru itu ko malasa nanre pabbura. Itu kufur nikmat. Magai, Nabitta makkeda, "Sehari semalam umatku ditimpa penyakit, sitau dosana nasussu Puang Allah Ta'ala." Coba, itu hadis sahih. Siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, sitau dosana nalegga Puang Allah Ta'ala. Berarti iya ko malasaki, malegga dosa. Iya ko mabburai, berarti tidak bersyukur karena dosanya tidak terhapus. Coba. Makanya Imamul Ghazali, ko lai bukai kitta'na, sejarahnya, Imam Al-Ghazali menangis, terri, ko dena malasa lalenna siuleng. Takut kalau Allah melupakan dia. Iya tona malasa, dia sujud syukur bahwa Allah masih mengingat aku. Engka ga tau Pare-Pare sujud syukur ko masemmeng? Toh? Karena ilmu kita ada di fikih, bukan di tasawuf. Tapahangi ya? Makanya pisahkan. Iya, kalau orang hakikat bicara hakikat, biarkan, pesanni ria urusannya dan jurusannya. Tapi kalau ulama fikih bicara tasawuf, bahaya. Pada ko engka dottoro jantung mabbicara kulit. Kan begitu? Ahli tulang isuro paressa mata, de nissengngi. Atau ahli jantung isuro paressa kulit, de nissengngi. Tania jurusanna. Tasawuf itu masuk ke hakikat, fikih masuk ke hukum. Iya ko fikih mappangewang, iya ko patasawuf de nappangewang. Makanya ko ciaki mappangewang, pelajari sedikit hakikat. Tapi harus pintar fikih. Saba iya ko mattasawuf tena de napahangi fikih, cukup mi ba naccenga selesai gare sempajanna, tau pusa iya tu. Misuro massahada pemeng. Itu bahaya. Tapi makkeda kega napi iya upake, Ustaz? Iya ko malasaka, mabburaka, haddesa mato tapake. Makkeda Nabitta, tidak ada penyakit yang tidak ada obatnya. Maka berobatlah sebagai ikhtiar untuk sembuh. Parenta to? Mappangewanni tu kepada pendapat tamiasa cocok. Makkeda tau de nasukkuru iya tu tau mabbura, makkeda tau beleng iya tu ko malasa na de nabbura. Mappangewanni. Jadi, aga nape yola, Ustaz? Makkeda gurutta, ya, gurui maneng inappa muala tengngana. Aga tengngana? Akkadaki, "E Puang, iya ko iya lasaewe lasa paccallang, taddampengi dosaku, tapasaui lasakku. Iya ko iya paccoba, Puang, alengnga kekuatan asabbarakeng moloiwi. Tapi iya ko iya lasaewe lasa passussu dosa, aja tapasaui Puang lasakku narekko de nacappu dosaku." Tengnga-tengngana yala. Aja taddareke, maneng kana uttu tuli mapeddi, lakka tuli mangilu, maga menang. Aja taddareke. Terpaham ya? Tapi, Bu, aja mo tamasara. Engka pabburana lekke'e sibawa uttue. Engka ko agamae. Saya dapat di kitab. Siapa yang sholat sunnah subuh sesudah azan subuh, dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Alam Nasrah. Rakaat kedua, baca Alam Tara Kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekke iya tu tau. Itu jaminannya. Tapalamo to? Al-Insyirah, Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa. Iya. Pappalampe sunge to iya tu. Tidak ada orang yang membacanya kecuali dipanjangkan umurnya. Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa. No? Apa iya tu sempajang sunna subuh e engka maneng dalilena. Makanya tau panrita itu biasa pada lihat, maka engka toja biasa lihat wangkalinga, Ustaz. Mape nengka makkada Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Oh, okkoi kitta'na Imamul Ghazali ko iya tu. Makkeda Imamul Ghazali, nigi-nigi tau massempajang sunna subuh, rakaat pertama nabaca Alam Nasrah, rakaat kedua Li ila fi Quraisyin, degaga tau wedding solangi ko tau linomo. Pejabat pemerintah yang orang mau jatuhkan, amalkan ini. Tidak akan orang berhasil merusak kita. Iyaro nappagurungeng Imamul Ghazali. Iyanaro naleang, engka to makkeda mape nengka sileang. Aga? Yang pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu katellu. Oh, itu ada di kitab Hasinatul Asrar. Siapa yang sholat sunat subuh, qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama sesudah Fatihah, Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, maka padai appalanna ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itulah makna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Kega meta pake? Hah? Meki malai pabbura peddi alekka, Alam Nasara, Alam Tara Kaifa sekaligus panjang umur. Meloki malai supaya de napetenna majaki tauwe, supaya de nasolangi tauwe pakkalinongnge, kita tidak akan dirusak oleh orang manusia, maka amalkan Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Tapi yako meloki massidekka, pada ko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino, maka qul ya ayyuhal kafirun, nappa qul huwallahu katellu. Makkeda makanja maneng, yako makanja maneng, yala maneng. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Alam Nasrah kaciceng, nappa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, tabacai Li ila fi Quraisyin, Alam Tara Kaifa, nappa qul huwallahu katellu. Tala maneng ni. Coba. Itu cuma bicara fadilah. Makanya ko mabbicara hikmah tauwe fadilah, larinya ke situ. Tapi kalau bicara hukum tidak. Makanya na engka tu tau panrita beda-beda, ulama tasawuf, ada beda memang, Pak. Jadi iya ko magguruki agama, usahakan lalui aja tapasigaru-garui. Apa iyana tasawuf lari lako fikih manrasaki. Ulama fikih mengatakan boleh singgah di WC masjid, buang air kecil, buang air besar. Iya ko takko loki Juppandang, taleppa WC na masigi'e, jambaki atau temeki, sebelum tinggalkan masjid berwudu dulu. Supaya kita melakukan sunnah. Kalau tidak berwudu berarti melakukan hal yang makruh. Itu Syafi'i. Tapi kalau tasawuf, jangan. Lebih baik bolana tauwe monroi millau daripada masigi. Kenapa? Air yang di masjid itu adalah sedekahnya orang. Coba, bahayanya itu. Iya ko patasawuf, iya ko leppa ko warungnge, waja lalui jolo nappa ko manre. Iya ko pappikki, yang penting muwajai. Kan begitu? Apa iya ko muanre jolo nappa muwaja, degaga bedana loko male buah pona te, massopo nappa ko lo millaui makkeda lenga buah pota. Kalau kau makan dulu baru bayar, makanya bayar dulu baru makan. Tada nasi salah. Ini karena kajiannya beda. Jadi mesti dikelompokkan, Pak. Aja lalo tapatamai adab e, no lokko tauhid e. Iyanatu namega cia hormat ko bendera e, de namelo sungkeman dengan orang tuanya. Karena kenapa? Kajian adab masuk ke dalam tauhid. Padahal adab itu melampaui hukum. Ini penting. Makanya ko mabbicara ada itau dena tu, Pak. Kasih sayang itu. Mammauluki. Macca panitia mappatettong, aga je nasengi tau Pare-Pare, loka. Loka di? Ha? Bura loka. Aye, bura loka matopa. Iya tu kokkui anu tania loka. Utti. Gitu. Jadi engka tu kampo dega lokana, utti mi. Magi na bura. Bura loka. Ulama dulu itu begini, dena matanre sikolana tapi matanre pahanna. Matanre pahanna. Opo tu tau makkokkoe matanre sikolana tapi madodo pahanna. Aga sisalana? Maladde. Iya ko tau matanre sikolana na madodo pahanna, iya ko bangi te nakkeda pabbangi, "Asyhadu alla," dan asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Tau matanre sikolana itu na madodo pahanna. Cede-cede naparotes imang, cede-cede naparotes, maje nang taima makkedami, wairil makdubi. De nasala. Saya pernah tanyakan ke gurutta, maga nako makkiro batena imangnge mabbaca? Nasa iya ko makko memang tomi ro nissengnge, de nasala, de tomi ana tuju. Aga-aga bedana, makkeda makkina e. Iya ko naissengngi cocok e najama iyaro sala e, berarti itu salah. Tapi iya ko de nissengngi makko mettomi ro nissengnge, na iyaro napake, de nasala, de tomi ana tuju. Karena kalimat salah itu berlaku pada orang yang tahu. Yang tidak tahu itu tidak berlaku. Tapahang ya? Nah, itu. Jadi aja na cede-cede, pole ni magguru tajwid, na makkedani, "Alhamdulillah." Wah, apa de iya ko massempajang ita, Pak? De nulle patuju maneng, engka imam maka kanja bacana tapi de nisseng maringerrang. Engka to tau macca maringerrang tapi bacana de sakkadaga lago maccenne. Itu. De metto nulle, de nulle. Jadi masing-masing orang punya kelemahan. Iyanatu ampai engka sempajang sunnah. Tapi Nabi itu luar biasa, Pak, Bu. Iyatu Nabitta luar biasa, kasih sayangnya luar biasa. Magai? Engka sahabat melo tama selleng, "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam. Tapi de ulle pappisaui boto'e siba minungnge." Makkeda Nabitta, "Tamano." De nakkeda Nabitta, "Boto mokko." De, makkeda Nabitta, "Tamano." Nasuroni pakanjaki sempajammu, pakanjaki sikkiri'mu. Sisenna makanja sempajanna, paja sendiri boto. Asa ina makalellehe iya jama-jamang ko to massempajang ni jama toe. Iyanatu ampai makkeda, iyatu sempajangnge natolak, nacaga tauwe dari perbuatan fahsya dan mungkar. Jadi, iyako engka tau, Pak, makkeda, "De paje tuli madosa ka, Ustaz," kada ada sempajang mokko. Makkedai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Iye ko pabotoi ko depa mulle salai jama-jamammu, yang penting sempajammu aja musolaiwi. Iyana makanja'mo sempajammu musalaimu matu iyatu. Iyami ko de muassempajang muboto, hais, marejji tu musalai." Nah. De, Nabitta makkoro batena lokko sahaba'na. Yang penting selleng ko, jakka mau mate na de muselleng, pekkoni. Jaji aja mutani ko engka tau pallao masigi e, iyanatu iya ampai makkeda ko idi passempajangnge, laoki mabbere jama, makkeda de apa ja, de, lao bawanni. Iya ko masiriki tu dan riolo, monri-monri natonroi. Ari ko kiro sunna makkali cubu-cubui. Tamani bere jama, makkeda macam aja massempajang cadidi, iya ko massempajang cadidi ko, cadidi mu tu lai reke, iya ko dapat tellu, tellu mi tu iparessa. Iyo poko mabbere jama ko nangka makanja ko tu napaccio ko. Apalagi ko to massempajang cadidi, magi bere jama na makanja, apalanna, Pak, matanre nasuro Nabitta tuli mabbere jama. Magai? Nasaba bere jama e ka sipulungngi. Iya ko sipulungngi, te walengngi contoh ko sentere, iya sentere ko 20 battarainna masuaga. Dibanding ko ciddimi battarainna. Iya nengka sentere na ciddimi battarainna, Pak, de na masua. Iya ko 20 pasti masua. Iya ko 20 battarai nengka battarai mate, accipirangngi monri tengnga. Tuo maneng muya tu. Makko mati tu pabbere jama ko ka pabbere jama mate ko tu gimpe accipirang ani monri tengnga. Maccio mo tu. Itu. Maki itu sitongenna. Makanya Nabi mengatakan datang berjamaah di masjid. Magai? Supaya engka tau okko tu makanja paringerranna napaccio maneng moko tu barakka'na iyatu. Cuma aja mita barani lokko monrinna imangnge. Kapo atu tau, depa gaga baca nappu tappa lokko monrinna imangnge, Allahu Akbar. Sanna sala imangnge niga mettolai. Kata, jadi hati-hati ki sappa onrong, pe makkeda, sala-sala moko ko tu jolo. Itu, iya miro makanja-kanja e na bacana mappahangi, ko ni monrinna imangnge. Iya ti ampai masigi patuli makkedaka aja lalo talaca i pintunna iyaro yolo kiri kanan. Iya ko batali jenne'na imang kega melo nalari. Hah? Maka apa tu tuli nalaca iyaro aja talaca, itu jalur darurat namanya. Kira. Ini napai pangantar iya, tania pa intina. Saya mohon maaf, Bu, panitia juga, saya mohon maaf karena saya cek tadi, wah, terlambat ka kapang. Tapi alhamdulillah yang mengantar saya betul-betul bisa tepat waktu. Jadi, magi na batalloka lai patettong. Ini sesuai keadaan, Pak. De nengka sejarahna batalloka majjekko. Biasaki runtu batang utti majjekko. Degaga. Engka motu rojomi, iya ko matana i buana. De name majjekko, nalebbirangi poloe na iya majjekko e, pamarenta na napodangi ero. Dakwa nalokko pamarenta iya. Aja je muajjekko, alempuko. Cuma iya tu lempu e, Pak, tellu memang. Engka lempu kandao, engka lempu becci, engka to lempu bali basa. Iya. Iya ko kandao tu mallempu, nappelleko malempu, de napala tu ko de nigetteng lokko idi. Lempu pabbage iya tu. Tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage dua nala. Meka mitai matu de to gaga mabbicca dua. De to gaga. Tersinggung memang nih. Wattungka. Apa engka tu ko mabbage tauwe, to diengka ti bellisi mabbici. Aga bicine bellisi, maponco ladde, takkalai. Bicine bellisi iya tu. Iya nengka tau makkeda takkala moi, makasolang iya tu. Mabbage te naseng takkalai, alai dua. Itu kere. Itu. Makkatenniwi naseng takkala moi idi, makasolang iya tu. Bicine bellisi iya tu. Jadi, dengarang ya, lempu kandao. Yang kedua, engka to yaseng lempu becci. Iya tu becci e, Pak, iyami namalempu ko yassigetteng. Iya ko makkompengi leko. Ha? Engka tau makkoatu lai demo pi nappa melo malempu. Iyana de natuli lai demo. He, kegi anu e? Kenro mutaro, nasengka muije, kenroi, tajenni. Ah, lempu becci iyatu. Engka to lempu bali basa. Kenro-kenroi palenna, iputara lao kenroi, tettai malempu. Ah, iyanaro lempu sitongeng-tongenna lempu. Iyanatu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng. Alai sipa'na wae'e, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Apa iya ti di Ogie makanja ladde, Pak. Tau Pare-parewe, tau Barrue, tau Sidrape, tau Paka. Makanja apa walli pasellengi. Al-Katiri itu ulama dari Yaman, Hadramaut, itu dari Lembah Siak. Itu Al-Katiri itu gelombang pertama. Nanti belakangnya masuk ulama dari Yaman lagi. Itu pamnya bukan lagi Al-Katiri, tapi yang kedua itu adalah Al-Idrus. Jadi Al-Katiri itu ampeng, katiri mandi, katiri salah. Hah? Mega tau de napahangi, Pak, nanre, tania katiri salah. Al-Katiri minas shalah, Al-Katiri minan din, min din. Yaitu ampai Katiri itu adalah suku, tania bicara Ogi. Itu adalah bangsa Arab dari Yaman. Cucunya Nabi langsung memasukkan Islam ke wilayah Sulawesi Nusantara. Itu tahun 1600 sampai 700. Itu ampai bicara beppata idi Arab mana tu? Ita kere. Apang dari kata afwan. Suwalla dari kata solawat. Paso dari kata fasalli li rabbika wanhar. Iya, katiri mandi, al-katiri min din, katiri salah, al-katiri min salah. Makanya itu sokkoe dari kata sekke. Iya pai naponreawai sokkona, naponreasi gollana. Sekke siba sempajang. Itu kue. Yo pidi yanre bawang. Aga beppana Ogie, appami, golla, labbu, mero. Werre, kaluku. Iyami tu. Makkeda pejja-pejja, isaliweng kalukunna. Konde-konde monri laleng gollana. Eta, karena konde-konde itu adalah qada. Bettuanganna iyatu qadae monri tengngai. Coba deh. Ko napahang itu, Pak, luar biasa. Saya kemarin mengikuti gurutta Kiai Munin DZ dengan salah satu ulama dari Afghanistan. Itu saya diskusi, oh, ternyata makkuiro pale. Makanya itu werre e dua bahasana, ciddi berre, ciddi werre. Iya ko melo i mamporangi makkedai berre, iya ko melo i nasi makkedai werre. Kenapa bisa beda? Iya ko makkedai berre dari kata birrul walidain, iya ko makkedai werre dari kata wara. Itu bahasa Arab. Coba. Iyampai ko mappabbottingi nala werre namporang itu de nakkeda werre, makkedai berre, artinya birrul walidain. Mammagi-magi manittukku nattumali lokko tomatoanna. Begitu. Ya, coba. Seandainya napahang itu luar biasa. Kita ini kaya dengan tradisi-tradisi yang luar biasa. Kemudian, magi natello igattung. Matania bandike. Hah? Matania bandike. Magi natello. Iyaro tello e tapahangi lima pasenna. Nomoro siddi dega makanja libunna. Pasti gimpe maneng. Itu simbol manusia. De tu gaga tau nak sukku, makkeda sukku tongeng decenna. Engka maneng tu kekuranganna. Makko, engka tau, oh, maka kanja batena lokko bainena, tapi dega bali bolana newa sicocok. Engka to tau maka kanja bere jama'na, tapi pabbelleang. Engka. Engka tau maka rajin mabbere jama, tapi makuttu massumbang. Engka to tau magala massumbang, tapi makuttu mabbere jama. Jadi masing-masing orang memiliki kelebihan dan kekurangan. Baineta makkoto, aja takkeda, "Makanja iya lakkaiku." Apalagi ko nappi sicanri, "Oh, kanja'na iya calon lakkaiku," aja tamateppa. Iya roane makko memang, mabessa ko sicanri mopi. Nappani de napitangi aslinna. Cede-cede, "Bagaimana pulsata, sayang?" Wah! Nasi goreng apa kubalikangi? Wah! Sisenna pura mabbaine, maderri marakka pi napagawai bangnge massudina. Iya. Tidak pernah muncul aslinya. Makanya aja takkeda magi ja lakkaiku nappanna mako de kasi nakko biasa. Itulah aslinya. Iya. Manusia tidak ada sempurna. Kemudian, pesan yang kedua pada telur, yaitu tello e tellu. Olina, salakanna, ulaunna, sibawa tapi de nasigaru. Manusia juga begitu. Bicaranna, pangkaukanna, siba tekana. Tellu sibawa tapi de nasigaru. Engka tau maka kanja bicaranna tapi maka ja sipa'na. Engka to tau de na makanja, pokokna mammako-mako bawang, tapi luar biasa akhlaknya. Makku itu. Kemudian, magi na tello, iyaro anakta simbol. Iyaro ko engka tello iti, laibawa lokko manu mangerrengnge, natakko mabbebbo nancaji iti. Iti e ga nacciori atau manu e? Ha? Manu e to? Nasaba iya merrengi. Itu simbol. Iya ko engka anakmu masalah, mumelo padecengi, bawangi kiai e na alena merrengi ko pesantrengnge. Madeceng tu akhlakna. Tabahan. Makanya ko engka anakta masalah, makkedai ambo'na de na makanja sempajanna, indo'na de makanja sempajanna, ko kui bola iya, namo anakku lao gimpe to iye, patami pesantrengnge, na alena kiai merrengi. Nasaba adabnya kiai itu bagus. Iyanatu ampai tello. Makkeda ko engka anakmu, patamai kenroi narrangi, iyatu nacciori matu. Ini masalah adab. Itu. Tapi makkeda, "Weh, de apa, Pak Ustaz?" Tapi engka je itu hadisna Nabitta, "Muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bih, wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an." Apparentangi decengnge, namo mani ko depa mulle jamai. Batena Nabitta. Assurongi decengnge, namo mani ko depa mulle jamai. He, nak, lao lalo ko masigi, tangabu na iya de nengka wite babanna masigi. Nak, angaji lalo ko tangabu na iya de nengka utemma e. Muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bih. Wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an. Appesangkangi jae, namo mani ko depa mulle salaiwi. Nak, aja lalo muboto, tangabu na iya punggawa paboto. Coba, demi menyelamatkan generasi. Masigitta luar biasa, barakka'na engka anak biccu. Ada anak-anak kita, dia masuk ke masjid, sholat, barakka. Anak-anak biccu e naseng Nabitta yang berteriak di dalam masjid itu membuka pintu rahmat Allah. Mega apa tu tomatoa nasab, palinga-linga Pak Ustaz, makaruka. Dena to husu massempajang nataro. Engka memang to je nengka muhusu massempajang. Saya pernah dikasih tahu begitu. Mana Pak Ustaz, paruka-rukai. Suruh bani masuk, aja bana nassempajang. Dena to husu, maka daka husu memang ko kaje massempajang ko degaga nana. Ini kan jadi masalah. Biarkan dia. Nah, ya nana ena dena tama masigi, Pak, de tu lepat tujuh. Mendidik anak-anak itu kelipatan tujuh terus. 70 umuru'na ko tampu'e, syukuran. 7 hari kelahiran, akikah. Iya ko de mudapi, tambai 7 ngesso, 14 hari. Iya ko de mopa mudapi, tambai 7 ngesso, berarti 21 hari. 7 taung umuru'na, suroi massempajang. Kenapa 7 tahun? Kenapa bukan 5? Coba. Kenapa selalu tujuh? Massempajangi tujuh anggota badan yang menyentuh, yang sujud. Dua pala lima ciddi ulu, dua tu dua aje. Rakaat sholat 17 rakaat, di situ ada angka tujuh. Mattawapai tekka pitu to macenne. Langit tujuh lapis, tanah juga tujuh susun. Dalam satu pekan itu 7 hari. Kemudian orang sa'i juga tujuh. Coba, magi ya angka tujuh ewe. Yaitu ampai to matotta riolo kongka dina, nangka nomoro pitunna sitonra appa, pitu-pitu nasa indo dina iye. De nasalai ka di kongka moi, manessani. Itu. Jadi, de metto nasalai ko kongka moi mutaro. Karena memang angka tujuh ini hal-hal yang luar biasa, Pak. Itu pilihan. 7 uleng umuru'na te, syukuran 7 bulanan. 7 ngesso jajinna akikaiwi. Iya ko de musempa, tambai 7 ngesso. Iya ko de musempa, tambai pitu. 7 taung umuru'na suroi massempajang. Iya ko nadapi 10 taung barasa, iya, Pak, karena dia menghadapi 7 tahun kedua. Apa iya nokko 14 taung na de na makanja sempajanna, lettu 21 tu masalah sempajanna matteru. Tapi iya ko mulai mui pakanjaki sempajanna gangka 14, de musuro ko 14 lettu 21 na sempajang. Coba. Itu pendidikan agama. 7 taung umuru'na nana patamai massikola. 7 taung massikolana tamai SD, masuk ke SMP. 7 taung tamai SMA, masuk ke perguruan tinggi. Coba, itu hitungan. Makanya tu rekenna agama, itu pendidikan angka 7 itu luar biasa, Pak. Mega mito nena guru ya tu. Ah, makanya gurutta. Iya ko meko magguru agama, mappamula 7 taung agguru memenno. Lettu 21 taung, agguru ko agama. Iya ko mantap ya agamana lettu 21 taung, masuk taung ke-23, magi nabitta na 23 taung menjadi nabi dan rasul. Karena 23 tahun itu sudah puncak pelajaran. Iya ko nadapi ni 23 la yase, sitongenna agama tinggal dipermantap. Dasarna ko magguru ye. 21 ke atas, suro lali mabbaine. Ko kallolo, imi ko makkunrai de wisseng. Magai okkoro 20 ro siddi ro? 22, 23, 24, 25, 26, sampai 27, 28. mesti menikah di situ. Kapan terlambat menikah, maliwangi layase, akan menurun keinginannya menikah. Gangka 7 taung iya tu toli nala konro-konro. Coba. Ini bahayana ko. Kemudian, tambah 7 tahun lagi. Itai, iya ko de nasogi, nadapi 43 taung layase, na de nasogi, makkotomani tu kehidupanna. Namo pekko batena makkaliccua, makkareso, makkomitu. Tapi iya ko sogi okko yawana 43, berarti madeceng itu menre. Kecuali nasolangi alena. Jadi ko meki mite tau berhasil, lihat sebelum 40 ke atas. Iya ko naliwani 40, jalan-jalan itu. 43 itambai 7, iya ko laowi sompa, suroni kurangi wi jolo, makkareso. Suruh permantap, karena umur 40 itu pasti ada teguran. Makanya makkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na, na mega mopa masalahna, najama madeceng, suro bani mate. Solangi mani alena itu. Coba, itu hitungan, Pak. Jadi, agama ini luar biasa. Rewe kape maloko telloe, mabela ladde ki lesse. Iyaro telloe, parelluki upasang. Makkeda sebenarnya hakikatna iya tu telloe, Pak, engka tu tello makanja olina, tapi masalah ise'na. Engka to tu tello makanja ise'na, tapi masolang olina. Engka tau makkuatu. Iya ko itai modele'na, de'ga tangngarenna nalabu essoe. Tapi maka kanja sipa'na. Engka to tau, Pak, rapa songko'na, maloe bida'na, japa gampena. Telloe makko, iya ko makanja olina na masolang ise'na, atau tello masolang ise'na na makanja olina, berarti tello amporong asenna iyatu. Iya ko engka tau makanja pakeanna na maka ja sipa'na, tau amporo asenna iyatu. Tapahang ya? Itulah simbol. Kemudian bura lokae, ita gare. Iya ko ilellei pada-pada ga? Semakin dikupas sama. De tu ga ampu mani tu ise'na, iyanatu nakkeda, pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole, ammu pogau. Itu sebenarnya. Kemudian, iya ko mabbuai lokae aganna massu, buana gajola atau jantunna? Jantunna. Iya ko meki missengi makkeda maule iya lokae we, aganna tanrai. Jantunna ko marajai. Iya ko madenni nase tellussaini. Artinya, setiap kau mau memulai sesuatu, dahulukan kalbu, hati. Iya ko ikhlas, jantungmu malo kurang. Iya ko matanre keikhlasanmu, matanre to sele'na. Iya ko madodongi makkotomi tu. Ya, coba. Itu pelajaran. Kemudian, iya ko engka loka de nengka nabbua tatabbangi, pasti menre mopa maccolli. Tatabbassi menre si maccolli, de name mate ko de napura mabbua. Tapi iya ko pura mabbua tatabbangi, de name menre maccolli. Magai, lokae napasangi, aja mulemba ri tanae siwalie, narekko degaga assele muparole wettumu tuo. Coba. Narampeni. Iko anggota dewangnge. Aja musalai kaderamu ko de'pa ga mubangung. Tuli menre bang makkampanye degaga napadecengi. Ya, anggota dewangnge. Idi pejabat e sebelum pensiungi gunakan tanda tangan. Aja na pensiunpi nappa tama masigi. Iya ko pensiunpi tatama masigi, 5.000 mani tu tassumbangeng. Iya. Pensiun mani nappa mi mainga, terlambat ki. Iya ko menjabat mopi, tanda tangan itu bisa ratusan juta. Gunakan untuk agama, karena itu akan ditanya. Yo pokong kamu deceng ipakangka, laitanaiki matu he, seko ko tau menjabat. Aga mupigau nase, engka ro masigi uang. Engka tu bantu baling masigi, engka tu bantu baling sikola, selesai nya jamakku. Selesai. Yo, pokoknya kamu jama, deje ga manessem, lai pappi matu. Itu. Memang. Jadi manfaatkan. Senna saja pensiun, pendapatan semakin menurun. Itu. Iya. Iyanatu ampai, Pak. Kenapa kita Nabi format harus laki-laki wajib berjamaah untuk menjadi orang yang soleh. Makanya ko engka aroane tuli massempajang okko bolana, itu jadi soleha, bukan soleh. Iya. Magi, karena pertemuan yang bisa mengikat kita hanya silaturahmi dalam jamaah. Apa iya kene de gaga bere jama, Pak, na format nabitta, de na gaga tau sijampangi. Apalagi ko ki BTN e monro. Senna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Engka ka monro BTN okko. Itanai kenri bolana Haji anu, nasa de wissengi belo siaga. Padahal okki monrina bolana monro. Iyana riaseng BTN, bangunan tidak normal. Matanre palla'na padahal desa kadaga tama. Nih. Iya, tapi de to gaga kodi. Mestinya kita itu bersilaturahmi untuk supaya umur panjang. Atu ampai gurutta napaggurungeng, iya ko puraki massempajang, mabbere selleng, to majjama. Magai, iya sempajangnge mengampuni dosa antara kita dengan Allah. Tapi iya majjamae, pataddenna dosae padatta rupa tau. Mega apa tu makkeda, salaman sesudah salat bid'ah. Iya ko ma-HP? Kega malebbireng, ma-HP daripada majjama? Iya ma-HP de nalegai dosae. Tapi majjama bisa lepas dosa. Ajjama ni, iya mi ko makkedaki de nasa sempajanna te ko de najjama ko pura massempajang, salah-salanni iya tu. Pada iya, Pak, aja lalo takkeda perayaan Maulid. Itu peringatan. Ya, kalau dirayakan harinya. Oh, dia mengatakan Maulid ini adalah syariat. Tennia syariat. Iya ko syariat ada sholatnya. Maulid ini cuma sedekah, sholawat dengan ceramah. Itu aja. Makanya mana kalian pigau? Kenapa Maulid dirayakan? Ya, ko engka tau makkeda kenapa Maulid dirayakan? Podangi. Sebenarnya orang itu berkata, "Kenapa kau bergembira Nabi lahir?" Makkiro. Ya, ko engka tau podangi, kada mama maulu, pada tu ko napodangi, makkeda mamu mario jaji Nabitta. Jawabannya sederhana, Pak. Saya maulid karena saya bersyukur karena adanya Nabi. Saya bersyukur karena adanya Nabi, berarti itu adalah tanda keimanan saya. Selesai. Hanya loki mammaulu, ya nangka tau molli ki lo mammaulu, loki mammaulu, namo de gaga tello tapole rewa. Aganna tu tello, na tellu ngessomi. Tapi engka to tu barakka na tello e, Pak. Apa engka kampong ko Sidrap. Pamanu mamesseng. Heranga, majena ke pamanu malagi tello. Awe. Pamanu. Dakku iya tu ko mammaulu ite, Pak, matanre i memang curi akhlakna Nabitta. Na iya tu Nabitta tau patanrena akhlakna, kanja'na adabna, matanre siri, onro tanre sirina, de nalai agagai ko de nialeng, apalagi nalagai. Lo manamoki mammaulu to? Lo manamoki mammaulu? Aja lalo tadobolo. Mammaulu asli. Iyami ko mammaulu-maulu, ah, itu bahaya. Pak, nengka gaga dobolo, Pak, tetap palessu oto, asli oto-oto palessu iya tu. Iya. Mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu. Kesa mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Meka nitai matu. Nulle gappereng. Meneri kaje, maje tallagaiwi. Nokko kampotta jaji. Idi mato pole melli. Idi mato jujungi. Idi mato rangi. Idi mato paccakkei. Idi mato warna-warnai. Idi mato ballo-balloiwi. Idi to jujungi lao masigie. Idi to mato dokangi. Idi mato mallagai. Padahal makkeda, mata namu ganrusu memang nyokko bolamu. Caupo manre nappa mubawa. Pak, iya tibawa lao masigi mele tau poleta, bangsanaku. Tapi iyaro karena kenapa maulid, telur maulid itu orang berlomba-lomba, dari situlah ulama mengatakan, iya nengka agagai pasanre lokko Nabitta tette napoji tauwe. Iya nasanre lokko mo Nabitta. Aja gare tammaulu tapatetto bura, de nalagai tello tau. Tapi iya ko maulid berlomba-lomba. Okko na Sidrap, Pak, onronna tello e jaji, pammanu maneng. Massebbu tello, siesso napajaji. Tapi lawi masige mammaulu, mallagai tello. Makkeda Allah, nangke tu punggawana pattello e toli mallagai tello e, dakku deje nallagai, makkeda guru tepat suna sibaco almarhum almaghfurlah. Mettana mammaulu, depa nengka uruntu tau mallagai tello, massikeddangi mi. De nallagai, massikeddangi, pesengngi mallagai tuna, sijja guru, ko de kanala. Iya ko nassikeddangi, melo mi ko maegai. Nah, itu. Jadi, saya wasiatkan, iya ko nalengi, te insya Allah itu barakka. Aja na idi malangi aleta. Iya. Kenro-kenro ibu aja na idi malangi aleta. Laoki bolana tau aja na idi malangi aleta. Biarkan orang, nanti Allah. Bertawakal saja, insya Allah. Kehidupan begitu sederhana. Pakanjaki akhlakta lao padatta rupa tau, iyamitu tuli narampe tau. Namo maga eganna ulawatta, Pak, ko majai, Bu, majai sipa'ta degaga. Jadi ero ulawangnge makkatue lettu sikkue maridi. Katui tempele pole banreng katokkoe. Dari kada kenri pole bujina seppulo. Tau malasa iya tu. Itu kako Pare-Pare. Iya to bahaya makkokko apa media sosial. Mappammulai anak-anak maling, lettu tau matoa. Iya, bahaya. Gara-gara TikTok. Laowi majjama lakkainna kasi. Nalai HP-na, nattaru ko ri laleng kamarae, nappa napatu lampunna, nappa sere. Aku pengen di, awe, tau matoa maulu ni datelikiki, awe, maingat no. Dari kamar kedaga je tu. Engka nappona, namo appona sipotoni. Awe, makkatenni passerina, aku ingin di telirade. Engka toni dudae de gaga de namainga nasa, aku pengen memanja siruntu. Tau gimpe maneng. Itu bahaya. Kurang-kurangi cedde iya, Bu. De to watteangi ma HP, kurang-kurangi cedde masalah makaleleang. Idi mi tu nonroi, idi mi. Make ka tau bani semaneng urusanna tena sakayanu matunu bale ko ammani. Engka yanu naseng ko Juppandang mapeddi uttuna, purana bua sepeda yanu ko Kalimantan, mapeddi isinna yanu ko Surabaya, engka naseng yanu mapeddi docilina ko Bone, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Urusanna maneng mi te nurus. Na mega bicawa, mega nakenna. Apparingerra maya. Kurangi tu. Di Facebook banyak paccarama idi mani, kega metangkalinga. Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dengan ceramah yang lembut kalbu. Mau belajar hukum-hukum fikih banyak, ada Buya Yahya. Mau belajar tasawuf ada, mega. Mega idi mani bawang. Okko mani mat bola tettuda tite kada ustaz pole Jakarta, ustaz pole kega. Saya itu kadang heran, Pak. Makkeda orang bisa kenal hanya melalui Facebook. Makanya tadi Pak Imam mengatakan, "Okkomi Facebook e wita, Pak Ustaz." Orang di Malaysia juga begitu, di Kalimantan begitu. Mendari itu ya, tapi saya itu, Pak, biasa. Ya, ko meka apa aja maccarama magampang. Saya hanya ganti nomor HP, tidak keluar, selesai. Saya itu sederhana, makanya saya tidak punya tim media. Yang hadir ini kan adik-adik kita sebenarnya. Saya tidak punya tim. Mau ikut itu makkeda alaki anu, saya enggak. Saya pernah dapat nasihat langsung. Engka pasenna gurutta Kali Sidenreng. Wettunna viral kase'na gurutta, kase' caramana gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf. Sinar Tenggara Record yang mencetak itu. Sampai dia jual berapa keping, kase' radio mopa. Dan tidak ada persen yang dikasih ke gurutta. Menghadap santrinya. "Puang, nakomersialkan ita caramata, tapi dega nalengi assele'na." Aga jawabanna gare gurutta? Makkeda gurutta Kiai Muin, "Hena, iya tu caramae passidekka. Iya ko gaga pura massidekka aja matoro." Iya tu caramae iya mi wappunnai ko upau, iya ko pura upau taniani appunna. Selesai. Ulama kita sebenarnya berat kita ikuti. Sekarang kan mulai beda. Karena mau tahu berpenghasilan apa? Saya itu sederhana sekali. Selesai. Ko cak mega paje maccarama cinampa. HP saya matikan atau ganti nomor, tinggal di pondok, selesai. Saya tidak mau ada tim media, tidak mau ninda. Makkeda made tala asisten, Pak Ustaz, saya tidak mau. Kenapa? Biasa ko engka asisten yala, purani nakadoi, senang kamu lima bela, nabatalkan ukur nappa lari. Ustaznya tidak tahu. Ini yang kadang merusak nama ustaz. Tapi orang tidak tahu. Kada purani nakadoi ustaz, tapi magi nangka lette. Karena timnya yang kadang begitu. Makanya, saya ada minta. Siagi si Bapak Ustaz, jadi dikumi. Begitu. Saya senang itu, Bu, naik motor. Pare-pare bolak-balik naik motor. Baru kali ini saya naik mobil karena saya mau ke Sumatera. Penerbangan besok jam 6 ke Sumatera. Dan saya itu tidak pulang sampai hampir 1 bulan. Sumatera ke Bangka Belitung, baru kemudian ke Timika, baru itu keliling. Tapi begitu, deh, apa? Saya itu kuncinya cuma satu. Kalau panggil, mohon, yang penting engka wettukku, saya sehat, tidak ada bersamaan, insya Allah. Di mana pun, aja makkeda masigi musala, enggak. Saya begitu. Sebab makkeda gurutta dena, iya tiasengnge paddissengeng yang penting, wedding jaji tu masigi biccu ku itu monro barakka. Kan begitu. Mega to tu ustaz. Itu, tapi alhamdulillah, de to gaga ko Sidrap itu ko Pare-Pare. Yang bahaya itu. Narekko matteppuni magani, ndak. Saya itu tidak sepakat sampai hari ini. Walaupun ada yang membolehkan. Makkeda jakamang ke pesantren, napatettong, ada anak yatim dia pelihara dan itu butuh dibantu. Mungkin begitu. Makanya dakwah ini sebenarnya to sukkuru na Pak Bu, ko meki mangkalinga ceramah. Sebenarnya kewajiban saya punya ilmu menyampaikan. Makanya makkedaka tu rogiki ko degaga tabawa rewa. Engka ciddi sipa'na Nabitta, ini yang terakhir. Engka ciddi sipa'na Nabitta, iya ko tala iyaro madeceng manenni, Pak. Namo polisi monro to mani matinro ko bolana. Jassae de naga kara-kara napettu. Tantarae mamma tinrona. Wartawangnge de nasibuk. Ciddi bawang, aga? Aja musussai padammu rupa tau. Iyaro bawang. Iko imangnge aja musussai makmungnge. Maka lampe bacana cia roko nangka di tau matoa imure. Itu, idi imangnge. Itu. Nappa itu roti, waladdallin, wo, lampe pabacana, padahal kan kasi tomatoa itu lima koi mun. Aja musussaiwi makmummu, itai. Balik lihat, ko tau matoa mega aja na malampe bacamu. Massempajang sunna pi na tennang-tennang. Jangan terlalu lama. Tapi iko makmungnge aja to musussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli makani, "Ahem." Bettuanganna roko no. Awe. Aja. Makkiro. Idi lakkaiye aja tasussai baineta. Isuro maccenne, maccenne, mannasu, masserring, mappil, maga, isuro maccenne. Na deni aleddi balanca. Idi bainewe aja to tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Akkabbini. Appahangi. Tapi upaseng, Ibu, iya ko macinnai lakkaitta, nakkabbi aja lalo tassuro. Peddangi jo lampu, unu jo lampu. Kaka jo lakka. Makkeda gurutta, iya ko meko jajiang wija-wija matturu, iya ko meloko berhubungan aja lalo mpuba passurong. Iya nengka makkunrai melo berhubungan siba lakkainna napuba passurong, mabbali-bali matu wijanna kongka. Aja to ta berhubungan ko cakkaruddu laddaki. Matengnga anakta mabbicara dan itu akan lari ke autis. Nengka makkunrai berhubungan atau sidiwa libo paringerrana, de na memang bicara anakna mate. Tapahani? Upoda memang ni. Iya nengka tau berhubungan ko massola dai, makuttu anakna matu ko jaji. Maliwasang laddai, pallasang. Iya. Itu bahayanya. Tapi engka onrong makanja ladde tu berhubungan. Imonrinna loro, yolona siba imonrinna subuh. Jajiangengngi anak-anak yang cinta agama dan kuat akidahnya. Iya ku imonrinna loro. Makanya itu ada hadis isyarat. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut? Itu isyarat. Jaji onro berhubungan narekko meloki jaji wija-wija matturu, pappasantreng, imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Itu paling bagus. Makkeda wae, laba apa ni Pak Ustaz? Imonrinna maneng apa mi Issa? Aki buasiki. Makkeda nandena najaji, Pak bainei bapakna. Ajarkan ke anak-anak kita. Itu bahayanya, Pak. Saya baca bukunya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Orang yang bertidur kemudian bermimpi berhubungan badan, nappa motoi berhubungan secara nyata, natakko monro darah bainena, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayau. Dari situ sumbernya. Itu bahayanya, Pak. Hanya dari situ Nabi meminta kita setiap mau berhubungan usahakan berwudu. Karena itu adalah salah satu cara yang paling aman untuk melahirkan keturunan yang baik. Iya ko engka anak-anak ni monrinna Issa yaki buah hais. Iya ko ipatami pesantren maderri yolo lettu bolana pangantarana. Pallariattu. Monro si pesantren itu lima tak sih. Gitu. Iya. Nah, itu penting. Makanya sebenarnya generasi itu penting. Mendidik anak itu harus dengan baik. Iya. Ini yang penting saya wasiatkan. Jadi iyaro na, aja lalo tasussai padatta rupa tau. Ustaz e, aja musussai jamaah e, maccarama siapa aja, siselle nutuna tai menre, tuli natambai mopi. Tuli terakhir, terakhir, dena me paja. Jamaah aja to tasussai ustaz e. Nappai sitengnga jam maccarama tu. Tuli nacengari ni jangnge. Massemme siapa aja. Ah, iya itu. Makanya adab ini penting. Pejabat aja tasussaiwi masyarakat. Ya ko engka nurusu, selesaikan cepat. Iya. Idi masyarakat aja to tasussai pemerintah. Massinga, massinga pajak, dena memang kamaja. Makkiro, Pak, mallau lisu ni kasi pemerintah ta, wajib pajak, wajib pajak, tuli de to namelo, tuli maddareke, nasa deje gaga, tuli taja BLT, tapi mabbulawang. Aga je tu. Makanya ko Pare-Pare, Pak, bener gak makkeda, sisala tu tau perri, siba tau kasi-asi. Iya ko tau perri, engka gaganna iya tu, madareke ni. Engka otona memang oto tau perri iya tu. Tapi iya ko tau kasi-asi, de memang to gaga. Iya ko engka tau tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, tau perri ni iya tu. Penno kantoro desa. Iyanatu ampai de nameganna bantuangnge ko engka tau perri iya tu. Engka otona, metambai dua. Iya, mabbulawang lao tarima BLT, tau perri maneng mi tu, tau maddareke mi tu. Maddareke mi, kamaneng mo gaganna tu. Iya, iyami ko tau kasi-asi de memang to gaga. Makanya orang miskin tujuh orang disedekahi di hari Jumat kemudian berdoa, itu mengalahkan 40 ulama, kata Nabi. Itu barakka. Makanya terperhatikan itu kasi-asi. Tapi maderri ka tia micawa, Pak. Pemerintah sibuk rapat. Anggota dewan sibuk rapat. Bagaimana mengentaskan kemiskinan? Maddoja lettu tengnga benni. Tassiminggu rapat cia selesai. Engkai tau kasi-asie minung kopi ko warungnge de' nakaroba diulu. Padahal pemerintah pusing memikirkan bagaimana menyelesaikan orang miskin ini. Engkai tau kasi-asie mamma tinrona. Makkadaka memang juga ini. Makanya orang miskin itu sebenarnya penting dihadirkan untuk apa? Supaya engka millau doangengngi narekko massidekkaki. Nah, salah satu sifat Rasulullah adalah dermawan. Aja lalo tau masekke. Pak, itu tau masekke, Pak, okkui lino maja memeng. Apa itu tau masekke, namo tau masekke cacca toi. Iya. Onro jana itu tau masekke, Pak, namo tau sekke cacca toi. Padahal masekke, nasa sekke, Pak, tu yanu, maladda pi alena. Itu onro jana itu tau masekke, jaji aja lalo tau masekke, abassaki, abassaki. Itu tau mabessa, makkeda gurutta, ko engka tau, Pak, maja ladda sipa'na, namelo padecengi tania sempajang. Suro banni mabessa, iyana mabessa na makanja ni tu rampe-rampena tu. Kada kanja pa yanu, padahal tau paja sipa'na biasa. Magi? Karena mabessai mabbere. Ah, makanya sedekahlah. Saya kira, iyana upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, saya sudah tadi mengawali dengan salawat. Ya, ku iyaro salawat e tapala, Bu, amalkan, amalkan setiap pagi dan sore. Insya Allah, dena marejjing kebutuhan pokokta. Barakka'na ro salawat. Itu hanya tiga bait. Mudah-mudahan tapala. Maulaya sholli wa sallim daiman. Itu tapala ya, itu luar biasa. Salawat itu diberkahi para ulama dan luar biasa. Ya, kiro ta amalkan, insya Allah. Dena marejji pakkalinotta. Ya, ko marejjingi pale, malampe ladai, ya na salawat tapake. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subuh. Insya Allah, dena marejji balanca sehari-haritta. Ya, ko tamalkangi, itu salawat rezeki. Tapalani, Bu? Ha? Cicapi pakoli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Ya, ko de tapalai sabaraki. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.